car je ne peux pas, moi je vous le dis pas, c'est Paris. Ce Paris qui pourtant vous chine tant et tant. On dit que j'aime les aigrettes, les plumes et les toilettes, c'est vrai. On dit que j'ai la voix qui traîne en chantant mes rengaines, c'est vrai. Lorsque ça monte trop, moi je m'arrête. Et d'ailleurs on n'est pas ici à l'opéra. On dit que j'ai le nez en trompette, mais je serais pas une cinquette si j'étais pas comme ça. Paris et ses boulevards avec tous ses bobards. On dit que j'ai de grandes connotes, que je n'ai que trois notes, c'est vrai. On dit que j'aime jouer les arpèges, les marchandes de violettes, c'est vrai. Mais ne voulant pas chipper aux grandes coquettes, leurs amours camélia, moi je vends mes bégonias. On dit que j'ai de belles gambettes, mais je serais pas mistinguette si j'étais pas comme ça. Non, alors c'est parce que j'ai dit que vous me faisiez penser à Dalida, qu'il faut absolument que vous preniez pour Miss Tinguette, pourquoi pas Joséphine Baker aussi pendant que vous y êtes. Oh, j'ai entendu parler d'elle, la star de la boîte à cancan il y a quelques années, non? Oui, oui, tant Jean-Pierre Castaldi. Ah oui, ça c'était... Qu'est-ce que c'est que ça? Enlevez-moi tous vos amants, là, d'ici, là, s'il vous plaît. Hein, qu'est-ce que ça veut dire, ça? Ah, le music hall. Ah, c'est sûr. Et le music hall, c'est la légende. Ah oui, c'est... Il y a des chanteurs qui ont inventé la chanson sur scène, la chanson comme Maurice Chevalier par exemple. Ma pomme, c'est moi, je suis plus heureux qu'un roi. Je ne fais jamais mousse, en douceur, je me pousse. Mon ami Thierry Leluron m'a raconté un jour que... Il avait demandé à Maurice Chevalier, qu'il imitait et qu'il côtoyait souvent, pourquoi il avait coutume de déambuler régulièrement d'un côté de la scène à l'autre quand il chantait. Et Maurice Chevalier lui a répondu, « Tu sais, mon petit gars, de mon temps, hein, il n'y avait pas de micro, il fallait bien que tout le monde entende. » Ah, le music hall. Moi, j'aime le music hall. Les chanteurs, les danseuses légères et le public qui rigole dans le music hall. C'est la légende des années folles, du fou chantant de Charles Trenet.